Meic kaguayna ta Voices Unveiled with Guikhan Season 1 Episode 12 khou riulou de re. Asai hei aniu tuang guest khang swna Sir Zauzianlung Riammei, Secretary, Christian Education and Literature Department, RBCC ta aniu phungc guanglouna bam e, asai hei meic guayna king nchamlou da kho. Reyliang a sir ta mpeyna thuanc ku the, mei bam khou guanglouna, dungc kai chamlouna, aniu tuang RBCC ruina mi department bang khou tabui tat kaina bam cho twmei lam katina khat kathai cham khou latna nuhlouna guanglam khang ta nganv mak nga thuanc ku the. Kumna reymei swna sir tuang self introduction tei katina salou kham pu. Reynamei khou sei gui ruina mi tuang invitation tiiloumei thuanc ku pi tuang the. Kumna azanc hei Zauzianlung Riammei twna ni kau the. Kumna pet names na thu aziana tara ra twna ka sa thu, twna zanc cho twna than ra tu nai the. Zanc hei Zauzianlung Riammei tu the. Ai hei original swna thu aziu ram khou ruina Lungguang tuang e, kumna taw hei Tamenglong khou Rongmei Baptist Churches Council khou hei Christian Education and Literature Department tuang secretary sw tho tw puna thay mak rih bang a sinina, meic guay ta tuang siamrey taanv hei, khatni Ravguangc tuang siamrey taanv hei kumna taanv bammei tuang the. Makai khun swna thu nai the, akaipui zanc hei Gaithuan Reyliu tu the. Kamei hei R Panmei tu the, kan sa thu Gonmei Kalun sa the. Mei ki khui R Panmei na sa na the. Kumna hei meipu bang swna, kasana padeih twna kathumh gaanv khat twna nai the. Mathangmei swna tat kai twmei swna thaylou nimei ruina, sir ruina department khou ramh ge ta ministry khou kaganv sang si ni ta gutlou kan the. Kumit ki katina kha kahu tuang kai dana, alauna khou ruina Ravguangc tuang taanv hei taanv ni the twna dinglouna thau tu ni ramh ge the, tabui tuang ganv khou rui nang ministry khang kumna tat gut ni the twna nang laalou ta katina share la kham. Mi hei tingsaeng simei pri di the. Ai class 3, 1991, 2 zaeng khou ti di the. Kamei gei hei ta Zeme Renewal Festival twna, ZNBC khou tei. Khui tei. Ani class 3, 2, 3 kummei ganv khou English tang hei. Thay kum thamei kummei ganv khou de. Tiki hei ta Reverend Robert Singh hei speaker swlou e. Ni kum bam kata howlou the, kummei ganv khou ai ni hume kata ruina, ai ni ni khat pi nei thu preacher sw ni twna ni kumna ninglou the. Khui ta ruina, apu tuang vision khan de mei tu thei lungning khou ni kum bam khwan the. Kamei hei nru swn lungc thaumei khou kaikhun tiang nga lung bam la pi zaeng khou ruina. Kamei hei taw thu kana gaanv pangu, tumei gaanv thumh, aniu gaanv pangu. Apu thaumei hei ni tu thei gaanv thumh, tumei gaanv nei twna. Padammei ganv khou, sagaanv khatna sini Ravguangc swmei swmei na tha gay ni ki twna ning bammei khou tei. Ai ni, pa ai gaanv ta pray tu thei Ravguangc swmei sw kan ni de twna. Samei ganv kamei ni mpeyna neihla the. Kumna phwamling tuang gandau nunc tei kamei kau guang a. Na ti hei Ravguangc swmei khang tiipat ni the, nangniw kalumlou tho twna kaikhun khou kabailouna kamei ni tiipatlou e. Kaniw kumna kalumlou e. Khui ta ruina kumna alau tuang commitment di the. Ni kumna, ani kumna Sunday school, mei tu the VBS, camp kummei kai attend sw guang e. Kumna residential school khou bam ta tipui zaeng khou ruina class 7, 8 pu datmei ganv khou hei thu gayna ni kazauh tow mak khe. Kum khwan sinina thu alau khou tuang commitment tei Ravguangc ruina amuhlou mak ge twmei hei. Kumna ningtowloumei tei. Ai graduate sw datmei tang ruina kumna tingkum charuk daw hei gap lou da re. Graduate swmei tang. Mei tang twna kumna theology hei ta dat tuang the. Mpeyna thuanc ku e, aniu bam khou taw rap makmei sir kaniw tuang ganv twna khang hei alau maimei ganv ta ho, theology tatmei alau na khou commitment naina tatmei gay ramh mak ge twna pri khou chuloumei commit tu tha ho kummei tuang nai e. Kummei tiki alau na khou ruina commitment naina tatlou khatni meic guayna tuang ravsuai paan ruina tat ni the twna nang tuang commitment ni naina tat ku timei paan khou ruina asai ha aniu tuang RBCC khang ni gang hakmei, gay hakmei, qualified swmei leaders khat swna bam tuang e twna sir ta ni thuanc ku lou nimei tuang the. Kummei tha taw ho meic guayna interesting swna bammei ramh ge the thay nina bammei recently fourth Children Festival lam katikna khat than tau khat ta la khou baihmei kai mak khou ni. Kumna fourth Children Festival hei aniu gaysimei khang one of the biggest festival twna ni khang he, Christian tuang gathering khou kumna dai hakmei alau nunc khatni puipu nunc kazauh lana chingruh bu hei aniu kumna gather saloumei tuang guayna witness louna bam the. Thousand Voices Choir khou rui ni guayna thayna bam the. Hei khou sw ni he twna lou khou rui thauna patang changmei ta howlou ni howlou kan the, tat ni ta kailou kan the. Hei khou katikna khat nang bi express lou ni bo as a program coordinator ni. Mi fourth Children Festival hei akhang swna ni one of the biggest faith experience the. Kalam thu mi kummei hei akhang mega program organize swmei hei first ever ni de. Kummei tiki thu reyliangmei glory, all glory and honor Ravguangc khang ti e. Hei kumna atuang program committees tw ra khou, program committees irrespective of the post, meic guayna ta ai pian tha ge. Kalam thu kakhang kakhang tiiloumei tuang responsible guayna ta kaniw hei mpeyna khou coordinate sw chui hang a sw e. Kumna aniu thu kum cho hei tu cho twmei lang khou tei e. Kamei ke thu, yeah, behind some success, ram khat success sw khang khwan sini struggle thu mak mak nga thu nai the. Hei kumna meic lungning khou thu Ravguangc ma khou ni sapat makmei tuang nkha sa ni preparation tu khou ni hei flop tei tu thu ha, tingsaeng zaeng khang panty khou guilt tei phungc pung di ni twmei thu nai the. Kamei tiki Ravguangc khou huayney the. Rey rey na ni kumna rey reymei ganv khou ni Ravguangc khou mikdui luan laymei lungning bun patlouna, Ravguangc mi hei atuang program ramh mak ge, nang tuang program lou ni de de twna singloumei tang khou ni khang zu zumei phang e. Kumna financially aniu mpeyna struggle sw e. Kum sini na arana lwmtow lwmtow dammei hei aniu rui ningmei paeng hang thei kandih khou hei di kam khang Ravguangc ta nzianmei khatni Ravguangc guangcdic ta nzianmei mansei mpeyna nai e twmei hei mei ta mpeyna tina mei tuang lwmmei ni tina mpulou e. Khatni na kandih khou hei mansei hei zumei Ravguangc ta nzianmei nai de twmei ni tina aware ti swlou e. Khatni tina realize swlou e. Niw kha se naimei hei meic zaeng ka hammei taanv ramh mak ge na. Kamei ki sir, ma'am, miss, bro, sis twna guangmei ganv khou, tabui swna mi tei nangniw rana khang patlou nina cho, I will be a part of it twna mi guayna rui khui tei katuang katuang ngammei neihla neihla tiilou gay e. Ni tei aniu tuang local MLA ni the, aniu tuang kha minister pu ni the, kalwmlou niloumei le twna mpeyna encourage swna bandaina tiilou ding e. Khui tei in cash and kinds twna khou meic guayna ruina katuang katuang ngammei tiipatlou mei paan khou ruina Ravguangc hymdaih kan tuang the tw tuang the. Kumna in every big and small contributions kamei katuang katuang ngammei khou contribute swlou e mei paan khou ruina mi tuang program hei success sw kan tuang de twmei hei ai kumna Ravguangc ta thuanc ku pi tuang the. Kumna kandihmei guay tei ni thuanc ku pi tuang the. Aina thuanc ku e. Kumna mi tuang program khou katikna si kadam la chamloumei nunc zauc bam khwan ni thei kaniw ni mi pi tuang appreciation e kaniw bam ni tang khung the twmei lwm the. Mi thei tau sir ruina Christian Education and Literature Department khou tat keyna bammei lam katikna kha salou pu bui bui tuang taanv taanv patmei ni howna ni bam gay the, kumit ki tabui bui tuang responsibility tei nang tau tau phungc a bam bo twm ta. Christian Education and Literature twmei bangc khou hei taanv nu gay sina nai e. Mi khou hei kadai swna alan nunc pang khang Vacation Bible School khang thay mak ge, Sunday School khang thay mak ge, books supply swloumei, tabui tuang resource sini, tabui tuang material sini, hei guay ta kathay kareng lana ni kumna supply swlou the. Hei na ramh mak nga zau sw nimei nunc pang ta tei orient ti swlou the. Kum hei khou hei aniu khou resourceful swmei experience naimei zau nunc pang tei ni kaguang a kumna training hei mei tu the orientation hei tira rap tuang the. Timi khou train azau nunc pang khat ni irrespective of denominations, hei hei aniu kumna open invite sw tuang de. Irrespective of denominations or dialect that we speak, ni kumna aniu mi hei Christian education is for all twmei hei pu tuang theme bang khou aniu ta tuang e. Kumna aniu tuang department tuang motto swna equipping the next generation twmei khou di hina. church guay ta ni aniu mobilize sw tuang e, motivate sw e. Kalam thu half of the church ministry hei hei Sunday school ministry khou rui luailou e twna sa twna align pw lak e. Tu swna taringh bam ensure lou kare tei thei ha, they become a good member of the church, good active member of the church. Kumna church member gaymei khat swmei paan khou ruina kalak pipu sw datmei nina mature swna kalak pipu sw the. Kum twmei zaeng khou rui kalak pipu swmei na ramh mak nga they become good leaders as well. Kumna leader gaymei na khou twna ramh mak nga kaniw hei they become very satisfied or well pleased elders. Kumna kaniw tuang rich wisdom, kaniw panty khou wisdom phang kanmei pang tw ruina kumna next legacy tei kumna gayna kalou ta du e tuang e. Hei zaeng khou ruina Christian education hei lana pang khou tabui bui bam si neglect sw nuh mak ge twmei atuang message ni the. Kumna apart from children, tau hei aniu plan khou swna bammei hei nuh e thei thu, aniu curriculum nina aniu tuang own khou design sw khatni twna kumna plan khou swna bammei tuang the. Kumna tau tau takaina bammei hei lu kanei Bible hei ni aniu khou department khou tiilou ta the. Kumna lu hei meic guayna lu zam mei tu thei, ngai lu tuang khwan sini na katuang katuang publication mei tu thei source hei baih pi zaeng khou ruina lu hei aniu guang kaduaimei ganv khou swan chap ngai mak khe. Kumna zaeng khou ruina aniu RBCC Music Committee tw ni nai e. Hei niw pang tw ruina hymdaih lu hei ni kumna rey nungc zauclou khwanmei tei tau thu tune padeih harmony swni sw mak ni. Kumna meter, rhythm hei guay hei kumna zauc bam e. Kumna lyrics khou tw nina mi hei hiatmei nai bo, tatmei nai bo, syllable kummei tei kumna ta review sw bammei tuang the. Hei kumna hymdaih lu tau hei aniu ta tan bammei hei hym kha tunic solfa kazauh makmei tei thu print lou ta kan the. Hei tang da khou tunic solfa kazauhmei tei tau hei print sw pat khang twna asei kumlou khou print sw nam khang twna karam bam e. Hei hei lui kari tu thei toli ang kha staff notation khang tini streamline sa bammei tuang the. Kamei tiki thu tau lungc khou swna hei hymdaih lu tu process khou the. Kumna baihmei hei close khou kamei ngai lu tei source baihmei zaeng khou ruina hei thu latkaeng dam kalai twmei tuang complain ni kai the. Kum sini na aniu committee nunc guay kaphian the. Kiu kumna swan khou na cho twmei hei nai the tiki thu tau hei alauna pang hei theologically, mei biblically tau hei aware swmei ganv khou lu latkaeng le biblically contrast mei ganv khou bikum puni twmei tuang issue se nai. Mei zaeng hei latkaeng hei ni zauc katam the. Hei kumna literature hei ni zauc katam the. Kum timei zaeng khou ruina latkaeng gaymei thu tikalai mak ge tiki asaekc khat kanei na hei modify sw ram tu ni nai twna re. Tikalai tuang ram mak ge. Kumna biblically contrast ta mak khang rui twmei tei aniu tatmei zaeng khou ruina committee nunc pang ni hei tei mik na zauna twmei za tei tanmei tuang the. Hei kumna mi hei ni meter le rhythm tei lou chum khang ni twna tanla ta tei latest hei 2024 khou ta nina Christian Charuangc lu twmei hei aniu RBCC Music Committee rui phouloumei lu the. Hei kumna mi lu hei reprint sw ta tuang the. Kumna baihmei 105 executive meeting khou tw ruina baihmei lu hei thu church ruina thu private swna reprint sw dana khe kalam thu mi hei print swlou kam thu maan mak sin hina. Kum timei zaeng khou ruina aniu hei emotional attachment kan the ganv da kung hina si. Hei zaeng khou rui hei tei thu sw dana khe twmei ni lou the. Kumna apart from song, Bible hei nina tau hei kakhat new translation hei ta kaina bam e. Tiki thu tau rey nungc reviews lou rey liangmei tei thu hei tei reprint lou dana zat bammei tuang the. Bible daihmei phungc tiki phungc ta lak ge tu he. Kumna thiammei print phungc ta tiki pou du nuh mak khe tu na nungai si de. Kum sini na thu guaymei guayna khang tuang request hei layna giant size sa kei nina print sw khang twmei ni tau hei process swmei tuang the. Thuanc ku e tau e, atuang question point pang si gei si cover sw kai kan he. Kumna tau reprint sw dam ganv khou sir na ni clarify sw lam ta ni peyna thuanc ku e. Kadai swna suanlou reymei, Bible ta sam nga lu sa rey la khou, by heart khou suan tan tim ho, kathan pat re ta complain swmei ni kumna chu ta chu ra the. Ta sa than thiak thiak lou khat ta thunc ku the. Kumna meic guayna ni kage nai twna sw bam tuang ding the, twmei ta meic guayna ni, aniu tuang department pang ruina, ryanrana talouna laklouna bam ta meic guayna ni, gan ta chamlou kho twna ni kumna salou ni the. Kumna taw sa ruina sa kan e, aniu tuang curriculum khou swna ni pat khang ni, aniu tuang ni pat khang ni sw bam e kumit ki taw taw swna hou meic rammei tuang, Sunday school workbook ni he, VBS puni he, meic ram tuang swna sin bam he ni. Hei khou a, aniu biblical teaching ni ramh kata aniu tuang Ruangmei tuang context khou zauc dana bui thiak khou ruina, choose sw tuang twmei ta ni, book pang kani ni source kei nganv ra nai ding la, hei ta bui kupmei ta kasa criteria kasa ta share la khou mo videos na choose sw tuang sa twmei ta. History kai da ra ra twna te boring sw bam tuang e. Kummei ki 1957 khou hei, aniu khou hei VBS hei guanei liang khe. 67. Khui tarina, zo NB Pamei ni. Kummei ruina Reader Digest khou phang tuang e the VBS lang lang tuang lam hei. So, mi hei tabui khou ra bo tiki Bangalore tuang publication, Vacation Bible School Ministry twmei nai. Hei tuang khou tana. Kumna 1952 khou kahowmei de. Ki 1967 khou aniu khou introduce lou the. Kumna 68 khou first Vacation Bible School hei CMS khou conduct sw the tu. Kum hei na, so, hei ta pu, hei pu tuang syllabus hei ni guay kaganv ganv khou update sw de. Twmei ki 3 year cycle khou hei print sw e. Ni kumna, mi hei ni kaniw zauc e. Kumna hei guay hei zatmei ganv khou salvation point of view khou ni contradict sw mak ge, aniu rui thay bammei khou le twna. Kumna Vacation Bible School tu ministry khou hei thu, mi tuang Bangalore Vacation Bible School Ministry tuang hei aniu khou sena bammei tuang e. Kumdana khui hei tingkum tingkum tuang theme thei layna General Assembly khou serepmei tuang class ta. Hei khei tei thu update sw e. Ki baihmei swna thu kalai ram mak ge. Kum twna church sa thu economy khou thu peyna save sw e. First year tuang, second year tuang, third year tuang louloumei hei. Thei kum sen mak sen en kun kiu ma sen ta. Kumna cycle tu wan timei hei na. Ni louloumei ta maan mak ge ta tuang ni ta. Hei tei VBS tuang material khou the. Kumna Sunday school tuang khou tu rin tha. Christian Education Department of the Evangelical Fellowship of India, CFE tw bammei tei. Hei niu ruina publish swmei hei, aniu sen bammei tuang the. Kumna, mi hei thu tingkum khum kha tuang course hei sw de pui zaeng khou ruina 48 lessons cover swmei nai, 50 hiatmei nai. Hei kumna mi hei young adult phau khatni nai mei de. Hei kumna hei. Hei kumna hei ni first year, second year, third year tuang course hei nai mei e. Kum tina, mi hei pu tuang course hei luai twmei thei thu, graduate hei sw nuh khang twmei hei. Kumna aniu program ni sw tuang the. Ni kum tina, class hei thu, class 12 nganv hei ni kumna bam de. Kumna hei pu tuang senior, third year phau luai khang twmei thei. Kumna graduate ni sw khang tw bammei tuang the. Kumna, hei, gay hak de, kamei tiki tau hei, aniu tuang local context khou swna thu asaekc hei, lab swmei thu nai the. Kadai swna, aniu lanam pang hei, katuang church history ni thay bammei nai the. Katuang pioneers thau cho twmei thay bammei nai the. Kumna even among Rongmei community, Rongmei khou ni sini thau first convert sw bo. Thau ruina karamei tuang church khou Christianity hei phuang bo, twmei tuang, kummei phau thay mak khe, aniu tuang, sa ni torch bearers nunc pang ta thaymei nai the. Kum thina, ta aniu ruina envision sw bammei hei, Sunday school tuang hei thuk tina syllabus dai mai e. Kum sini na, because Bible school kummei hei 7 days program khang swna. Nung ni thei, hei kummei tuang aniu tuang local context khou tuang, asa ni, khat insert sw dat lana. Kumna tau hei, course khou kazauh makmei tu ru khou. Social media issues kummei. Kummei na substance abuse tuang kummei. Hei khou ruina ministry towards the differently able or specially able twmei nunc pang khang hei. Hei kummei na ram environmental studies kummei hei. Ta tuang context khou hei study sw khang, update sw khang sa naimei nai. Hei kummei pang tei hei incorporate sw dat khang twmei hei. Aniu tuang vision khou sa loumei tuang the. Hui khou hei, even social media and, so ni, IT pi hei ni asaekc. Kummei na career guide swna khang twmei hei ni. Hei kummei hei incorporate sw khang. Ta kanmei pang ta, tuna simei pang hei si tu rap nge tiki incorporate ta gay di nimei tei, ni ta zamei tuang e. Chum he. Tau ho pura digital area khou swm zaeng rui na. Aniu na nunc ni si aniu ta correction swmei ganv khou kaniw rui kahawmei thi khou swlou mak ge thei ni, aniu tuang gay hakmei content nai bam sini, pa dat mak zauc dat mak thei ni ni. Social media, multimedia ram ge ta interesting swmaimei lou e thei ni gay ranv pung e twmei ni khang ni ningmei nai. Tau tau swna ho aniu tuang Christian literature khou bui bui ta development, develop sw bam bo nang kasa lu book kaniw ni salou kan he, kumit ki baihmei book mei. Tau hei Sunday school tuang lam khou swna thu, Sunday school superintendent nunc pang tuang guidebook hei. Hei hei thu in very high demand. Kumna nai the. Kumna ni tau hei, kha hilou bam the, ro swna ho. Kumna tiki mi hei katina, orthography khou kummei, kumna, organize sw khat tu khou naina. Hei ta review sw khat tu khang sw khat tu naina tau hei kumna lou bam twna re. Kummei ke thu, nuhmei kamei lungc khou hei, aniu print sw khang. Twna thu kumna khwan bammei tuang the. Karuh tun tuang daw la kanmei khou ta question khat thalou da ni khat rui na. Tau aniu tuang swna ni tau workbook pang kaniw bui bui chu pat khang twna ni karam ma bammei na sa rui sa tau khat twlou kan e ni. Hei khou, aniu tau literature department kummei khou bammei na kha rui na ram ge tha, hei lungc khou bammei pang rui na work bui sana, laguang kariulouna hei ta kasiamh khang ni. Kum ge the tau hei aniu tuang youth pang kaniw ni talented swmei pey ni ni naina bam he, literature biak tu ni ni. Hei niw kummei khang ni, opportunity tii nuh ni ni, open invitation type. Definitely, definitely. Mi hei, Christian education class rui kanmei tu kumna, it's not just for one community. And not just for Baptist. Interdenominational de. Kumna mi hei it's for all. Kummei zaeng khrin na hei hei, aniu tuang tau hei programs mei tu plans khou naimei hei. Khou sa kanmei kumna, aniu Zeliangrong meipuimei hei guay hei. We have a same lineage. Kum hei na, aniu rana khang ni sw nuh mak ge, sw ni sw nuh mak ge. Kummei zaeng khrin na, aniu hei first target hei swna thu, aniu communities kaguayna khou rui na, writers hei invite sw khang. Kumlana, mi hei committee hei form sw rei puni de. Thow talou ta gay ni twmei hei. Committee hei lou lana, hei pu committee nunc pang tuang, writings pang tei hei editorial board nai puni de. Editorial board rui khou tei advisor nai puni de. Hei kummei na khui tei, tau hei sa kanmei kumna animation tuang kummei, hei kumna IT tuang expert tuang peyna nai hei ni nunc pang sin ni na. So hei kummei nunc pang tuang idea lou puni. Kummei nuh e tu thu ho, hei kummei nunc pang tei hei ni utilize sw khang ta tuang di the. So, kummei hei kummei aniu tuang own material mei tu thei curriculum hei na kan tu thei ho. Aniu nunc pang khatni employment hei generate sw puni. Kummei na kaniw tuang skill tei ni aniu khang pilou ta bam nai puni the. Brain drain twmei zauc ta. Ni tei minimize sw khang twmei hei ni rana plan swmei tuang the. Gay ha gay hei a, meiramhmei khang aniu na pang a, kaniw tuang ningting guay ta tii tatna bammei tei ni. Thow kummei, kummei khang interest naimei nai khou ni thei ni kummei tuang opportunity pare tha aniu ni laalouna aniu tuang society khang ni contribute swlou dat nuh e ni katuang katuang possibility kha ra. Hei share swlouna advance kaniw ni kakhat nung kan khang share swlou khang ta peyna thun ku the. Kumna mathangmei swna tau nai children department khang ni gaymei hei kum sini na ho RBCC bang khou na si sa ta more than 200 church, 210 churches, 210 churches nai. Kumna aniu tau department, kabam kabam bai hei churches nunc nai ni. Kummei the swna monitor sw bam tuang, churches pang rui na children department khang ram tha children ministry khang ti chuyna, sin chuyna, kasiam chuilou bam dai kum tei. Mi hei, aniu tau hei, zone chanei nai the. Zone chanei nai kamei tiki thu Christian education, mission, finance. Hei hei thu aniu khat mak nga mei guay na khang kumna zauc twna the. Hei kum sini na, tau hei zone chanei khou hei aniu tuang zonal secretaries swna sa the. Kaniw guay rui ni peyna khou supportive sw de. Kumna kaniw rui na ni, tabui bui tuang program nai bam twmei tei aniu le twna kumna coordination hei gayna sw bam e. Hei katei ta hei zonal secretary sw pang khang ni taanv hei ni A to Z hei pheng phalou khang ni gay mai twmei zaeng khou ruina aniu hei zone guayna khou ruina board members twmei hei nai e. So when we go down to Barak zone, Barak zone bam nunc pang tei aniu khou tei kum bam cho twna kumna kaniw ruina khui tei kam bam the sir twmei tuang report kagaymei mei tiu na the. Khui tei aniu talou tha gay pung e twmei. Khui hei kummei tuang demand hei ge nai e. Khui hei aniu tuang mission tei request sw bam e twmei kummei tuang report hei kaniw ruina kumna zauc the. Kumna kaniw ruina heipu tuang requirement hei zonal secretary khou report swlou the. Zonal secretary tu through khou ni guang da tu tuang the. Mei tha aniu board meeting ka phungc pat lana mei tuang swlou khou ta twmei tei ni kumna aniu phian da lana crowdfunding puni. Mei tha aniu individual raise na puni, department khou na tiipat nuh puni. Kumna pheng phan da lana khou bammei tuang the. Tau salou kanmei luan khou ta feedback kummei naimei ni kum bam khang he twna ning e ni kabam mei guayna guang kariu dana kaphian dana bam khang he twmei ning the. Atuang second question ni answer swlou da kan the khou ta. Kumna ta hok tina relax mai da khou ni. Asai a sir khang swna tabui best thing nang khang asai a best thing happen. Best thing happen in the sense? Anything, kumna any area khou bam nuh de. Nungai liangmei ni bam nuh de, sai khang swna. Yeah. Ai ruina thungc kummei the, nang tuang channel thungc kummei tuang the. So, because I can express what are the things, the current issues the churches are asking. Hei kumna khui hei assignment tuang channel khou hei express tawna thungc ku hak the. Kumlana mi tuang ministry khou ai ruina pianmei twmei hei kazei khou ni kabaih nu khang the. Tiki thu aniu church nunc pang ruina mpeyna khou hei, mpeyna khou supportive swna bam the. Kaluan kun bammei tei ni how the. Akhang pressure mpeyna tina bam the. Hei ta akhang thu kalang khang swmei ganv khou it's a pleasure. Church nunc pang ruina revive sw ku bammei aniu khang mpeyna niloumei the. Kumna ruina ni kumna tuang voice lou nimei swna thu huayneylou pum pu tho. Kumna kage naimei guay tei in good intention, mei tei good voice lagayna kumna mi ne twmei tuang constructive suggestions, constructive sw lana swloumei ta thu expect sw the. Mpeyna thunc ku e, kaza guayna twn kira guang khou guang bam kan he. Kachung khou. Kau nganvna khou kum bam tim khou pun guayna kia tawna bam kan he. Interesting sw the. Aniu tuang church pang ni dai thau bamna khang he twmei lwmmei ni mei guayna kumna tuang pressure guang bam ta. Gaymei biak twn mei guayna dai thau chak bam la khou na ni kariatlou ni e. Kumna in personal smai nu gu dana as a father of four kid ni. Tau ho, aniu kaina nunc, aniu na nunc rui, aniu khang suang kala sa kumna digital khou kaniw khou ram guayna smart swna bam tuang ni he. Aniu thay tak mak ni kaniw thay he kum sir, sir tuang specifics na sir tuang nang na khou ra, nang ni nang ra nang ta update sw dammei kummei nai bu ram. Sai dau tuang trend kummei. Nai de. Lana pang ta sai dau hei aniu underestimate sw nuh mak khe. Aniu rui thay makmei pang theng kaniw rui na kumna link khou kummei mei tu bi thei, bai baihmei channel khou gu lana kum di khe twmei. The dining table khou kaniw na share sw da ra e. Kum thena, unless we update ourselves, hei hei puipu nunc pang khang ni aniu khang mi hei request kum, suggestions kum lanmei tuang the. Aniu na nunc pang tei hei attention deficit ti nuh mak khe de twmei hei ni. Attention deficit tei ra tw thei thu, kaniw nunc pang hei aniu khang advance sw lana aniu tuang phut punimei tuang nai the. Plus they may, some may cheat. So it is very important to monitor. Aniu lou bam kiu, ngana kha rui na phone seng kanmei tang hei tabui tuang line kha tabui tuang zauclou bam twmei ta history ta aniu zauc dra hang ge nai the. Thunc ku e. Kumna tau ho, Children Festival tuang kai da kham khou. Kumna tau sir rui na ni salou kan e, zone chanei aniu pa he twna sa e. Hei gay hak he kumna monitor swmei ni chiu mai khang the twna ning the. Khatna ta kum sw bammei sung ho, khatna khou rui kaguayna ta. Tiki ho kalam khat twn sa e tha, upcoming January khou ni youth festival, youth conference nai na bam e. Kumit ki Tamenglong zone na kha, kumna zone zone sw da kan he. Kummei ganv khou aniu mass gathering hei RBCC guayna kummei ramhmei ta kum daihmei hei raw dat khang nimei lung gaymei tuang nai, kalam ho hei khou ruina meic guayna ariu taw ra rammei zaeng ruina ni. Kumna Children Festival bam nuh e, youth pik ni bam nuh e, ramh thei common swna meic guayna khatni bam nuh e, kummei mega event kummei hei upcoming khou meic guayna rui lum gay bam nuh dai twmei kum. It depends. Sa puni the. Mei twmei thu ala nunc pang mei twmei thei. Zauc nunc pang tuang kha. So ni kaniw ruina mpeyna khou kaihawna bam khou ta. Aniu ruina tu no twlou khang kung e. Aniu hu tau hei office khou bammei pla de. Aniu thu church tuang ladiumei de. Kumna church tuang decision tei executive ruina decide sw e. Church guay tuang voice hei executive ruina. Executive ruina yes la pui tu thu, here we are to work out. Kummei ki kaniw rui no tu pui tu thu, what say do we have? Kum hina. Mi hei, aniu church nunc pang ruina ni, ningmei khou tei di the. Aniu thu office la di, kha, ladiumei di the. Tau tuang answer khou rui swna ho, kummei tha aniu member ai. Member ai powerful swling dat e na ning e, aniu rui kahaw e tha, aniu rui pressure ti e tha. Kumna kura kanimei za di he, kum ta lum gaymei nai e. Kumna sir ruina mission secretary ni swlou twna khwang e, ni kata kanmei ganv khou. 2020 to 2022. Kumna ta Christian Education and Literature Department kabam dana bam e. Kumna opportunity nai khou ne thei kumna tat guangmei ganv khou kumna circle ni swna bam tuang dina ni. Bui tuang department kumna khou nang ni taanlou zauc ni bo. Tau tuang khou ramh makmei khou choose sw a sa the. I love being in the Christian Education Department. Amei bam opportunity ta tii lak e tu ramh mak ge de. Because I love the job that I'm doing. I love the job that I'm doing to plan de. Ai ta mei tuang taanv khou hei. Ara taanv sw ang kha, mei baihmei khang opportunity tei, ara forever seize ni tuang ramh mak ge tiki thu. Ai ta mei hei, khang neihla de. Kumna, ara ni neihla de. Kalam thu, this is very productive. Masa ni, kumna mission sa kanmei tei kumna, mission ganv khou tini mpeyna khang neihla de. Kumna, tingkum khat kanei, hei taloumei ganv khou ta COVID rui nam kan the. Hei tang tei restructure guangna kati khou ruina, kumna, kana swna post hei, mission secretary hei kumna, aniu tuang senior khang tii dat kan the. Kumna khang atuang degree tin sa twmei ganv khou hei. Ai hei BD khou ni kumna children be hei na gayna guang the. Kumna children development tuang lam khou ahi ti bi zaeng khou rui na, nang hei tu suitable swmei de twna akhang Christian Education tu tiilou tuang e. Kumna hei mo khou ta ai MA ni salou e. Master of Arts in Holistic Child Development twna. Kum twna nang hei department khou nang bammei sw bam de twna akhang tiilou dat twna de. Kumna, I love the job that I'm doing. Mpeyna gay hakmei hei kumna, meic rammei rui samei kumna taanv daihmei azuh taanv bam si kamei ge. Kahaw makmei taanv, taanvna bam gay e twna sa. Kummei tiki sa ruina nang rui ni kahaw, nang qualified ni sw tuang bam mo taanv bamna khang hei aniu khang ni fruitful sw hak bam e twmei ta. Qualified swmei ta khang sw qualified swmei ta gay ni de. Aniu khatni kumna zauc la rap matau sam ta hei Christian education twmei children education. Nang sir lun ta hala the children education bam ni kum rai tu nai the. Mpeyna thun ku the, kumna, Ravguangc ruina nuhlou sa ni tan chuina tan bam kan ni ho twna ni kumna salou ni the. Mei the tau tuang role khou swna kumna tan bam khou bui tuang biblical principle ruina nang ta, nang tuang role khou ta chuina ta khang zaylou bo. Personal swmei the ki. Biblical principles beng hei mi sa pui tu, train up a child in the way he should go. And when he is old, he will not depart from it twmei tei. Hei ta atuang guiding principle the. Launa hei, they are like soft clay. So when you want to shape them, shape it when they are still tender. They're very formative. Kum thena, kadau choliam ki mi khou hei di the twmei, hei di the. Kumna mi khou hei, when he is old, he will not depart from it. Kamei hei tei rei, chaeng ki da pala hei twmei hei. Kum thena, kou sa tau kanmei tei, church tuang half of the ministry tu children ministry khou kai tei ni. Hei tei khui tei thukmei lou the. Kummei tha mathangmei swna, Tau tuang ministry khou swna nang tatmei ni nang kahawmei the twna ni salou kan e. Kummei ki specific swna sa khou ta bui ta most rewarding swling bo hei tuang ministry khou bammei. Most twna suai pu tu superlative khou khang swna specify khou kung de. Kummei tiki tu, I feel so happy, so blessed that we have very, very capable teachers. Tau hei thu rey nunc, mei nunc pang, za nunc guay, aniu hu thang talou rey, za nunc pang tuang camp khou gu datmei khang thu mpeyna pianmei khat the. Hei khou hei, tau hei za nunc pang hei nina, sa ni, children ministry khang twmei thei mpeyna khou lunglouna, program coordinate swmei kan dia, organize swmei kan dia, sa parap idea tei grab sw rap sw rap ma, mpeyna khou talou ni bammei tei howmei ganv khou, oh yes, my efforts, the prayer that I lift up is not going in vain twmei hei, khou tei khang pianmei khat the. But and in addition to that, I also feel proud to have a very strong board members. Okay. Mpeyna thuanc ku e. Team of board members. Kumna, tau Sunday school duan tuang sa dana, Vacation Bible School guay ho kumna 1 week khang kha kalang khat ni. So da kan hei mit ki Sunday school hei, church dai daimei khou ho mpeyna qualify twmei azuh ni bam he, kummei ki church thiammei khou ho, nai naimei twna ni ni kadaw chachamei ta ni kumlou e, kaniw sa palou thay mak khe, katinna kha kaniw hei tuang line khou tat mak bam sini kumna chachamei naimei ta ni lou e, kummei ganv khou tabui thiak swna train kaniw khang sw dat tuang ni. Chum ne, hei children ministry khou hei, nai nai namei tei, ni pick swmei hei ai thu mpeyna khang encourage sw ni mak ge. Kalam thu this is a very serious job. Ai gang tu makmei tak tu kha khang tini cho tu tuang de. So a person should have a very clear conviction first. Kummei zaeng khou ruina, azau nunc pang khang hei, kadaw nimei hei, nai nai ta lou rio. Kamei lunghlaic twmei zaeng khou rui immediately hei ta ni lou rio twmei tu suggestion ni pi tuang the. Kummei zaeng khou rui ta hei aniu ruina, rey namei khou, kummei ni nai bam nuh de twmei thu aniu lungning thu prepare sw de. Hei zaeng khou ruina teachers orientation hei in the beginning of the year ti tuang the. Hei zaeng khou ruina khui tei side by side, how do we understand salvation? Kummei na, what are some of the biblical doctrines in this twmei khou hei, kum orientation hei tirat bammei tuang the. Kumna gaanvsaekc khang thu, personal counselling de gena pu ta ni kumna aniu open sw de. Kumna, kaniw tuang sacred note kaniw invite sw de. Kei tei, matures mei zau khat ta nang rik bam than tha bam tu thu kummei comfortable sw tram ni cho. Hei kummei nunc pang kum khang kummei, how do we present salvation? What is salvation twmei hei kumna generalize swmei na kumna ni kumna orientation khang khou tini den dat na tuang the. Mpeyna thuanc ku e. Kumna, tau ho, kandih lun mi bai, kandih lun twmei na than za khou. Twm kiu tau mei guayna, theology luaimei ni the ni, tau mei guayna kandih khou hei educated swna bam khwan sini, qualified swna bam khwan sini, job opportunity e mpeyna rau hak e. Kumna thau kummei, aniu tuang RBCC kummei khou, ni kaniw ni ministry kazauh nina bammei kummei nai nang e tha, bui thiak khou rui job opening twna ni bui thiak kum khou rui la tuang ni. Selections process ram si selection, bui thiak khou rui notification kummei pat tuang ram ge tha, exam kummei thana gut ra tuang ni, kumna thei voting sw tuang ni twmei kummei katinna kha. Previously, ta ra khou, aniu restructure ma han tei thu, post akhat hang e tw e thei, mi kummei khang tei search committee hei lou nan diu ta ra ra tuang e. Kumna, post creation nai na kummei khou nai tw e thei ni, search committee ra phung ra tuang the. Kummei tiki, ta restructure guang damei khou hei, hei tei katinna modify swmei sw dat lana, ta hei kakun khou, kalap khou, search committee ra thaylou makmei, mpeyna khou talented mei na bam nuh de twmei tuang precept khou ruina, ta hei exam hei ni thau dat tuang e. Exam hei notification period nai e. Hei hei open sini mei guayna ti de. Join guayna khou ni, church khou, social media khou kumna circulate sw de. Kumna criteria guay tei, criteria hei ni kummei nganv lungc khou fulfill swmei rui apply sw nuh e twmei hei. Kum twna, khui tei nuh hei twmei pang tu thu kumna apply sw the. Apply swmei tei hei, kaniw khang tei specific date of examination naina conduct sw e. Exam khou tuang writing khat tei zauc lana shortlist kai ta the, shortlist kai damei khou cut off mark takmei ta tei interviewer board ruina kumna interview sw dat tu the. Hei kadai swna secretaries pang khang the. Kummei tiki office assistant khang kummei hei thu, labam kiu, tabui church, mei tabui thei, tabui area khou rui, aniu office khou hei piulou mak bo twmei hei ni board of management twna ni sa e. Cabinet na ni kumna discuss khou rau e. Swlana kumna hei rammei tei ni piulou zat zat mak ding e, heikummei khou tei ni piulou zat mak ding e twmei pang khou tei pastor nunc pang khou kumna personal sini contact sw de. Ram khou kummei nai bo, kummei criteria tapmei nai bo twna. So accordingly, if the pastor prescribe, kumna personal ni kum swmei kaniw ruina, kaniw tuang calling tan thanmei tu di thei, kum cho twna ni request ni piu ratna tuang the. Mpeyna thun ku e. Mi pu tuang job opening kummei, job opening di thanik tina keng si mai kummei ki hei lam tei ni pang pang how mak nga ni, kumna thaylouna thow kummei kazauhlou nimei niw tuang RBCC khou ni kazauhlou nimei nai khou ni tei ni kadaw chamei laalou nuh puni twna thow kummei thay bam ni puni twna than tawlou tuang e. Kummei tha, nai tu ni luai kazaymei hei kummei ki taw gaymei azu ni salou kan hei kummei ki negative sw pat damei na, bui ruina challenge sw ling bo, challenging sw ling bo mi pu tuang role khou a. Nang tuang responsibility tiiloumei lung khou tat kaina bam kha. Rambaihmei khou thu nungai mak ngamei tu thei challenging sw hak ge da tu rammei thei duang mak ge. Nimei tiki thu, everything comes for wisdom. Every challenge comes with an opportunity samei kummei ni. So also opportunity comes with challenge. Hei tei di the, kum hei na, guangmei guay ke thu ni nungai de. Nimei ke thu ta samei kumna social media khou khat ta parap tina viral ta ramei zauc khou mei. Amei tu bi thei, thei heng personal swna labam ki atuang issue nai tu bi thei khou than mak nga. Social media khou circulate sw khou ramei zauc khou mei hei. Hei zauc khou mei ni thu aniu encourage sw ni mak ge ta tuang the. Kumna any issue nai tu bi thei, any personal concern nai tu bi thei, person concern khou tei than ramei thu ngai e. Kumna pastor nunc pang hei ni mpeyna khou matured swna tan tatmei rui gaymei de. Kummei tiki ase ruina kiu zing kiu zaumei kummei hei thu social media platform khou kiu zing kiu zaumei kummei hei thu, hei tei ni thu mei rui ni mpeyna khou encourage sw ni chang mak ge. Hei tei ni. Hei tei ram de. Chum hei aniu khou hei forward chiu lang di ma forward sw ganv hei information pang verify swmei ni raumei na he. Hei ta ho mei guayna, aniu mei guayna sina bammei guayna hei ram thay khang naina khang hei twmei lum e. Kadai swna, aniu tuang leaders pang ni mansei swmei zaeng rui katina suaimei ni nai bam ni nuh de. Ta aniu guay na ni gay nimei luan khang salou dinclouna bam ni nai e twmei ta mei guayna khatni sa tawlou ni the. Kumna nai tuang questions pang khou luai the mit ki khamhmei swna nang tuang message, nang rui salou nimei nai e tw thei ni, ni tuang viewers pang khou kumna salou nuh e. Ram ge thei upcoming VBS tuang information kummei ni tiilou nimei nai the ni kum salou nuh e. Thank you. Rey namei khou kummei tu thei ho, Vacation Bible School tuang lam sa ra khou. Vacation Bible School hei, aniu June khou ganv saekna bam e, ganv saekna winter bam e nai puni. Kum khou sini na ho date 4 le 5 June khou hei ta, ram Zeliangrong Baptist Church khou, zaeng nei nei tuang program swna teachers orientation hei nai puni. Kumna public worship service kanei nai puni. Hei tei hei khang kumna resource person hei nunc guayna khang ni chi tiilou twna kaniw prepare sw bam the. Hei khang tei ni zauc nunc guay hei, guang kazauh chuilou khang invite lou pi tuang the. Hei kumna Vacation Bible School kummei hei, seasonal tuang program e twna chiuna laalou riu. Every teacher, mi khou hei you are a lifetime teacher. Launa pang rui sir, miss twna aniu ta kana bam puni. Kummei zaeng khou rui mi hei aniu khang ni spiritual exercise mei de. Kum hei mi khou hei aniu kakadaw chamei la chuina Vacation Bible School khou hei ni, aniu Bible study hei suina salou khou, launa pang khang ni dinclou khou twna sa ni pi tuang the. Kumna, mi tuang viewers guayna khou, Ni kumna thungc kumei la sa ni pi tuang the. Hei kummei tuang aniu tuang social, mi tu thei aniu tuang society khou updates lou tu thei, clarity na clarify lou tu thei gay nimei tuang channel kamei nai bammei hei mpeyna thungc ku e. Hei kumna sei gui rui na kalou pamei khang tini thungc ku pi tuang the. Hei kumna viewers guay na tini, aniu Christian Education and Literature Department, Rongmei Baptist Church Council be thei ni duan gay kati pi tuang the. Mi guay na, hei kummei tuang channel hei, mi tu thei, kummei tuang program zat hei aniu promote swna bam khou, khou thukmei swna atuang appeal, personal appeal swna, mi tu thei department tuang appeal swna tlou nimei twmei hei thu, aniu na nunc pang hei, they are special gift from God. Ravguangc tuang kaipat re. Hei kumna aniu kaniw hei aniu tuang mission the. Jisu rui na Matthew khou samei tei, Matthew Gospel khou samei tei, gaengloumei maekmei lauziu pang kumna kaniw tei ndapna bam e, twna sa e. Kummei zaeng khou rui na sei aniu lwmloumei kathuic tuang mission field kiu kaniw hei the. Kaniw khang lungclianloumei, aniu tuang faith experience tiiloumei guay hei aniu church members guay na tuang responsibility nai the twmei hei kumna sa ni pi tuang the. Viewers guay na ta thungc kumei le mi tuang duan gay hei greetings hei tlou pi tuang the, thungc ku the. Mpeyna thungc ku the, sir na ni daw chuyna ni daw kailou the, khatni tuang message kaimei, atuang channel ta ni encourage chuyna swloumei khang ta thungc ku the. Kumna zauclouna bam gaymei kaguayna ta ni thungc ku the, kumna next episode khou rui meic guayna ariu cham dul khou thungc ku the. You are watching Voices Unveiled with Guikhan. Thank you.